Menikmati cuacanya. Nyawanya muncang-muncang timbang berteriak-teriak. Sik, cang sing ngerti ya bungut ya. Kok lu nyakit, lu seneng. Aduh, bukan. Anak udah kita kata. Tahu kitanya. Apa? Ayo apa saja. Langsung bidan itu, beli sing ngidang sirep, yén sing ngajak abi, gitu. Pak, mulung, mulung, Pak. Aduh, Mas. Kayaknya kakak ini rumah aku tuh beban. Ulung aja pada umah delod ning misi api mekebyur dudan meledak. Begitu lihat. Iya, omah ae ngajum. Mara gagal dadi wakil. Mulai tahun 2003 nih. Si bos nelen bungut ini. Ini mara calon pemimpin masa depan. Gua balik unjuk gigi. Ning mara sesuunan dija ya lunga cek rasa pakaian. Ini di Bali paling poleng ya aku nih cek. Mik aja. Mik sini aja. Oh, kira gitu, Mas, Mas. Kemudian jantung citung. Mik lén. Ini matur kén semeton di Petiga, ibu tuh kadi histeris nepuk bungut. Mirip jeg kasihan sing kodak bang matur, kéngkén iraga ngaturang ayah rahina sané mangkin ring ajeng Ida Betara. Gumanti bonya masyarakaté rahayu. Cakupan tangan, ngrastiti bakti ring linggih Ida Betara, gumanti sami sadaging jagaté ngemawan karahayuan. Ini beci bener pangrasa matur kén semeton. Ibu-ibu, usia kalih, lingsir-lingsir, alit-alit, waduh, ibu-ibu, semeton. Tangan lu. Gedé aja. Nyanyi. Ngéng, ngéng. Apa? Ngéng. Hah? Ngéng, ngéng. Oh, ngéng. Ngak, ngéng, ngak, ngéng. Menikmati cuacanya. Sik, cang sing ngerti ya bungut ya. Tapi yén né ajak ke PKB sing kena norma jelék-jelék. Coba jangan orang bangsat sing manyat gitu ya. Udah ingat yo, coba coba yang kami. Begitu ibu nyawi sareng sami, coba ulang. Udah ingat yo, coba coba yang kami. Ini caranya menyik. Ulang, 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 ulang. Ini mana menyik, ini menyik. Sing menyik. Becik. Coba ulang takon. Udah ingat yo, yang kami. Onyo apa tiga benci cungih tu? Berarti mau yang ayo mulengan. Apa? Ayo mulengan. Apa tu? Mulengan. Bulenan? Ya. Engkén. Menular. Menular. Kéngkén sejarah bungut sing era dia gitu. Gede. Nyonya bumi Bali bungut kan lah sejarah. Itu bumi Bali. Bungut lah sejarah. Ya. Nak kéngkén sejarah bungut. Atau itu. Migrain cang kumat lu. Apa orang sih? Anu riwayat ni. Riwayat. Oke, kéngkén. Diganti yo. Nah, cuma nunan sama dia yang ini. Nah, nah, anggap cang ngerti. Ayo, ini apa dia ngomong, yang ngomong? Oh, pindah lu gun belingan jak mémé. Mau nak cuma. Dah sebulan. Dah sebulan. Ayo, ini mendingan kebo. Cuma mendingan kebo. Oh, nyakit nyawa aku mendingan. Nyakit. Udah itu, kok ayo dulu. Dijo cina kerang. Ini puskesmas. Unduk berarti. Anak cang ada sing lekad di puskesmas, di bandara lekad. Ini wani. Banyak cang ke puskesmas, bagaimana istri saya, Dok? Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban, ketuban. Ini ngeh dengan itu. Karena ini ngomong ini ngomong itu. Ini ngomong. Oh, meju ya ngomong itu. Ini ngomong itu. Adi meju orang sih yang ngomong. Meles, meles. Oh, meles. Oh, pidan ukun belingan ajak mémé ci dah sebulan. Oh. Begitu. Tengah itu ini mémé. Mas itu. Tengah itu. Mana sih? Ini tengah yang dulu. Iya. Aduh, mana yang dulu. Tatoh andi mau ini yang mopot yang beling. Yang nunai itu pang sehat rahayu anak yang. Oh, pang sehat rahayu. Oh. Menyawis sih, Betara? Mémé anak Jawa. Oh, anak Jawa. Oh. Yang berharap semoga anak ini menjadi anak yang soleh. Oh, nah, ini, ini, ini. Oh, mau uling itu ngendep mahal ini. Digedep. Ini kali anak ini soleh, soleh. Mahal, tak, muhi kali ini. Begitu? Tanjung, Tanjung, oh, ini, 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 ini. Begitu. Bungut sih. Oh, jangan, Tanjung, Tanjung. Tanjung itu mau imbang, yang penting pelaku meninggal, meninggal, paling. Paling. Oh, nak mau makan yang boleh mau langsung banyak ngomong hebat. Ngomong hebat. Puskesmas sudah. Ketika hebat. Begitu? Bukaan satu. Bukaan satu maksudnya baru besi buka? Bukaan satu. Maksudnya? Buka celananya. Oh, buka celananya. Oh, sih bukaan satu ada tuh. Ngeleh celana ada tuh. Ngeleh buka celana, masa ada celana kalekan. Oh, saja bisa cuma cawat langsung, oh. Di celana ya, tapi lomplek kamu pulang. Saja, buka celana. Buka celana, buka satu. Oh, itu penyakit. Oh, penyayang nih, Nenek. Begitu. Mau lu nyakit, lu seneng. Aduh, bukan. Ayah udah tidak tahan. Tahu pinanya. Apa? Tarik napas saja. Langsung di dalam itu, berlising nyidang sirep, yén sing ngajak abi, gitu. Ngomong nyakit, kamu penalem banyak banget nyakit. Begitu? Iya, mak lu yang nyakit yang harum ini. Sesaro mémé ci. Nengok, nengok. Nengok ci. Nengok, ya. Beda sama kalian. Adi nu keletak? Terkejut kan? Adi terkejut? Aduh, hijau kan lekat nih. Oke. Di rumah sakit apa nih anaknya kan? Adi gitu? Apa, Pak? Ada yang kan? Adi gitu? Sama rapi tuh punya. Gas. Kalau mau kuris mémé ci ya? Ini yang apa? Oke, kamu kelek. Cerita yo. Mak gunting nih kan. Mak gunting. Gunting mati. Sing kéto gunting, gunting padang to. Gunting. Nah, kan enak inget gunting, mak gunting, mak enak. Begitu. Nah, has, bet. Ya, nah, muglik. Ke tengah, has, has. Ya, tidak ngerti, mungkin cang bersempat di tengah. Nangok, cang sepan, bungut aja kan gunting. Bungut kan gunting. Kan gunting kriak, kayak bungut ini. Wah, langsung pedek dari tangan. Tuh, umum, anak saya sudah lahir dengan selamat. Maaf, Bu, maaf, Bu. Anak ibu ada insiden kecil. Kenapa, Bu Minang? Ini mulutnya kena gunting. Kena gunting mulutnya. Bapak yang leko dengan ini. Ini Minang mengenai. Oh, bapak sih kok ngelek anak yang muda kan ini, aku dong. Ini bungut kena gunting. Bungut apa panjang? Begitu. Uling bungut yang kena gunting, tapi yang di ruangan bayi. Cang sing ngeling-ngeling. Beli sing. Mau kesiap ini, mémé aja ini, Bapak. Kesiap. Mungkin pertanyaan itu ya hidup apa ya ini? Sing ngeling-ngeling. Yang nguling anu lekat, nanti ngoyong jadi ruangan bayi, yuk, nyebak-nyebak kolon. Begitu? Intip apa aja. Intip. Yuk, kamu nak mau berangkat menjahit, nak mau jahit, nak mau bingan. Oh, jahit tuh? Intip, jangan ada apa-apanya. Nih. Nih, itu yo. Oh. Cang pules. Oh, kok ini makanya nih. Sing ndang nulung cang kau-kau. Sigit depan. Ya, sigit depan, ya, nyebak cang, as, ya, kan, ini. Kok benyah. Berangkat sedek enak, ya, ini, ya, mungkin. Sing ada bungut benyah tuh. Bungut reject ada. Tapi. Ada sing. Ah, zaman jani apa? Makanya jani aku, apa nih paling mangan nih? Apa paling mangan? Yuk, yuk. Sing ada. Kléwang. Ing, kelis, ing. Apa? Bungut paling mangan. Tadi bisa? Makanya pilih apa bungut yang berjelek jadi. Coba. Lah, ditiup. Bungkul tiup ye. Oh. Saya nak aja rupanya. Oh. Nak bungut nih. Bisa bingung, aja sampai bisa bungut di kléwang. Kalau bungut nih banyak, cerdas, oh, saya. Makanya mipih ngaraoh, mipih ngusuang raoh tuh. Jero, jero kanyé yang madué lémat, madué tiuk, hangih jebos mandeng mangan, bibih ada paling mangan. Bibih paling mangan. Lihat bibih ngemanganan tiuk. Bibih liu ngelah, muni sing bisa. Konyol. Contoh nih. Nih. Konyol. Pakai liu, ini muni, ini tiuk. Kena beli motor. Beli motor. Mata awak sini kan. Ini mati. Tapi yén sing ngelah pipis, ngelah bungut, ngidang makan, oh. Ngidang makan. Sama nyoba tuh. Iya. Lo rumah tuh mau kamu lu bas 2 kilo, sing man ke bank dan pis liu jadi bank. Nah. Oh, nah, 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 nah. Itu buat kaget. Ceng lo beliin bahasa. Sing ngelah mau uliang bahasa. Ajak tuh, ini cuma mau ini mau di sepiteng, mau di cari. Ini, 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 ini. Dari tai. Itu ada yang ngerti. Ini masih beli. Ada cang beli. Ngumpih beli di bank, oh, ini. Yang bener cang orang benar tuh. Makanya itu, makanya dia harus belajar. Muli ngaku bibih Bang Michel. Oh, makanya yang nyanyi anak penting apa? Apa? Belajar ngaraoh, dia belajar memunyi. Lu belajar ngaraoh? Patuh, Cok. Leng. Ngaraoh memunyi jero lengah, Cok. Leng. Adi leng. Yén munyi leng. Model memunyi. Munyi. Ini, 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 ini. Munyi telepon. Munyi itu. Sing ada raos telepon. Ini, ini. Munyi motor. Munyi motor. Sing ada apa tuh raos motor? Iya, nak ngeraos. Ngeraos aku ugal-ugal tato iki baso Bali. Kéngkén patut dirago mana. Oh, beda berarti itu. Beda dong. Oh, gitu. Kalau makanya rago jadi astun halus, jadi astun ya kasar. Nak rago cara kita berbicara, cara rago ngeraos. Cara berkomunikasi. Komunikasi keakraban. Oke. Kasar gede banyak timpal keakraban. Oh iya, kasar agak gede keakraban. Keakraban. Mencari bunyi leleng. Pisakan sange. Bikin. Woi, di Buleleng. Di Kuda ada cicing dari dokter. Oh, sada. Ada cicing dari dokter. Sada unduk. Orang cang atin nyemput nyo. Uling Jakarta ajak cang mulih ke Buleleng. Buleleng. Kalau pada itu, Wayan cicing, kok dari dokter kolonnya. Cicing dari dokter. Onyongnya dari aku, ya dari perawat. Bisa aja nak basa Buleleng. Nah, ini sing dia makanya kasar jelek. Itu ras batu kasar. Ijo tongos kasare. Padahal bungut ci jelek aja bentuknya, tapi sing kasar ternyata ci. Ada bungut nake luung melipstik, ada bungut nake luung tipis, ada bungut nake luung teh misi mesulam bibir, tapi anak ulin genah. Si bejelek nih, ben ada jelekan, seulet bijau. Ini makan. Adi anu kakul lagi. Nyén nganggo barang antik nih main. Jalan, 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 jalan. Ini lagi. Pejalan, cino kene. Sudah jelema ambeien, cuma harus mau operasi ambeien, buat si melontot ke sini. Yen cuma cang ada aja cicing, juang kain plastik tuh. Itu bukan. Ya, batang apa, Bat? Batu timbangan nih. Coba jalan. Iya. Ini. Apa masalah? Ci masalahnya bocah wis isenger, bos rayang suriung pesu. Bihin ci pesu kene-kene majalan. Yang pemenyah nyolak itu minuman. Aja tuh. Cang paling bagus di ini. Aji nyak songgit ini muka. Yang songgit nih. Namanya? Udel. Ci sing nawang, aja ci sing nawang. Hah? Yen itu ngomong yang ngalang balas punyane. Tadi gitu. Wah, bahaya ini. Tadi bahaya. Ini ada jumah sange tigan mau nyumbang sampaikan jumahnya. Tadi gitu. Mengingin. Iya jadi main buka. Ronda malam. Ronda malam. Pas ada rumah nakul. Begitu. Yo teko. Kenahnya mau dulu. Alih anak, alih komandan. Pak, muyung, muyung, Pak. Anu, Mas, muyung. Kayaknya kakak ini rumah aku tuh kebangun. Ulung aja pada umah delodne misi api mekebyur duran meledak. Jangan kenal. Jangan salah. Anu, semangat aja banyak benih. Semangat aja banyak benih tuh. Pangengken energi dari generasi muda harus energi. Majalan, pules paman, hidup pang payu. Semangat. Ya, ya. Aja. Ya, ya. Dah sulung, puk, burung, dah sulung. Ci ajak dua tuh dua dimensi yang berbeda. Mun sengel ngomong, ngomong gitu. Becat ngomong. Udah, sulung. Gedung siput pun bungut si. Sangsot, sangsot. Asal. Sing dadi sing ngajak aji kepel kabehne. Tuh, kabeh asal. Anu, yang aneh. Tuh, dia biar senter. BKB. Ah, ini Abian Center. Ada yang siagan sana. Adan gumine Abian Kapas disebut dengan Art Center. Art artinya seni, center artinya pusat, pusat peradaban seni yang dibangun oleh almarhum Gubernur Bali Bapak Profesor Doktor Ida Bagus Mantra yang mengikhlaskan tanah milik beliau untuk dibangun menjadi pusat kebudayaan. Kenapa sejarah? Ayam ini umurnya. Ayam ini, apa ini? Ini gimana? Ini gimana, gimana? Ini ajak rapat di banjar, bubar banjar. Jang, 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 mau. Bubar. Yen ci dadi rangda, ci dadi pandung, jog buung terus larang. So, ci dadi pandung. Walu nada. Jangan kamu nakal. Wong menang itu. Aku ini jadi tukang undang nih. Iya, kan? Ini ada watangan, watangan pengundang. Oh. Beli kita watangan pengundang. Yo, tukang undang. Yo, undang. Hange, hange, hange. Hange, lo. Hange, hange, watangan hidup, yo, bangko. Begitu lihat ane cereyo, betul. Yang itu bang anak jangan bincang kali ya, mereka tak kau beli yakin. Centang. Ah, mani diolah, cidon dari tukang pulut rangda, cidang. Adi kéto? Nyonyo sakit né. Adi sakit? Mikirin mén. Apa wani mikirin mén? Apa lakar bungut kéné? Nah, wak papa to jelék saling cacat. Bungut né séngér, nya bungut ci ngales, to kan bédané. Bungut ci pang lancar munyi. Ané samengan, ané terai tepat. Béng-béng bunguté. Nak lancar munyi. Kénkén, kénkén, riawat. Ah, riawat. Riwayat. Yén memek helo, kang, yén memek helo. Riawat né. Riwayat. Nyén adané kéto. Adi nyayang ini. Riwayat. Ci cang nepuk ci jak dua moto antara samar jak gamang. Aduh. Kénkén carané ngaé bungut kéto, to jelék saja. Yén ci makendang ngaé bungut kéto, mani semengan mulih ku macang gedeg bungut yé. Ibu ngeling. Mulihné mau kena jalolong. Ada aja lu mau gini ngomong. Inggih, Jan. Ini Kak Megang. Oh, lah. Anu, anu ini. Inggih. Di anu, anu dia ini. Batang apa batang? Oh, batang apa batang? Makanya beban perut lebih besar, ya, memang pasti sing mengeluh, pasti itu. Nah, terus itu. Sing beban perut lebih besar nih. Mana tuh? Beban hidup, eh. Ini udah di mangku di pura. Kayak yang betara mah, ya. Nggih, Ratu Batara. Tapi nak ya mangku, kita ini sapu, mangku yang akan pengen. Tuh, mah biar satu angkir. Ada masalah lagi, Mamu. Pun kita pesangkai, antam kai, keras kai. Antam kita cair, nah, keras kai. Ini antam mana paling ngalang antam? Pas purnama kedasa tahun 2018. Nyam, nyam. Cang kan mau windan tahun 2017. Nyam. Kau yang mulai. Bukan cang yang mau. Si Clement, caranya. Rum, ting. Rum, ting. Bisa ngene, neng, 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 neng. Memantra, sak. Asa memantra lancar, klenenge ngono. Begitu urutan minggu, lancar. Iya, iya, begitu windan di purnama kedasa. Semengan jam 10 windan, jam putus nelpon. Tang kamu windan di jam 10, dengoke lah, jangan ngigel. Pusing mana mungkin. Begitu jam 11, jam 5, sedang marungan yang Dewi tenang. Mangkin mangku Wayan Sastrawan, sampun ke mangku Wayan Sastrawan. Tadi lu mang adani ke bawah. Kita antam nak. Lu ini yang lima amah ini, Mas. Ini itu lima teh, lu amah di bawah. Buang jangan mencegah, cilik macam pegat, cilik macam bahaya, jangan hidup ngaja. Nah, itu ini ya. Mau orang ada nih. Bung orang terima Wayan Sastrawan, sami mangkin uga gendeng sampun suka-sukati ngiring suara gendeng dumun antuk nganturang puja. Bung ting, bung ting, bung. Om Sama Swama Mahadewa Sarwa Pranidang Karma Puja Sarwa Papiya. Iya, Siwa, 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 Santo, Wajib, Mamak, Santo, Imana, Siwa, Rupiah, terus apa? Langsung pemedek ibu jago kan, "Weh, mangku kleneng lu." Di jabo pemedeke muduk kleneng abu kepuk. Kita do kepuk muncul. Oh, berarti yang mangku sandal bebek lah. Makanya jadi bu apa ngeneng? Bu apa? Bu apa GWS tuh? Apa GWS tuh? Ini kayak CGP. Ini aja GWS. GWS, bu CGT, CGT, CGT. Sabar, sabar, sabar. Ya, karena sing orang sini itu sing GWS. Engken. OTW. sabar. Ini sabar, sabar. Bisa melihat mungkin apa? Ci penyebab tadi, ci malah sangka. Ini, dia ada tangan halang, jangan halang. Namanya ngah. Kali di bawah panitia dia yang nunas tas besek nih. Gimana? Anu bungkus. Kalau cepat, tanganku nunas tas besek nih. Oh, gitu. Bungkus nasi. Dini kan man nas kopi mau ingko, ingko, ingko man bodoh ingko. Ya, sugih, sugih begini. Sugih banget. Cang oleh tuh nih, terus berarti nongah nemu wedane. Tadi munyi gedé, Bro. Ayo ngomongnya. Oke. Siap. Nah, masih ngayah munyi cenik tuh angon ngelih kae. Munyi gedé angon ngayah. Dini Kang Wang, koné kangku nelpon kéné ya. Sing kangku nelpon orang ini jam siapa nelpon? Engkén nelpon, engkén nelpon. Nyul-nyul Kang Wang dini ngayah di Balé Agung Kang Wang man sari. Sing madan Balé Agung? Oh, tahu nih. Tahu jalan nih, madan Balé Agung ke bawah, Balé Panjang, ke bawah, Balé Pesamuan. Dini Betarané Samu. Oh, dini berarti Betara sing tepuk. Cara jumah samur tuh kéné, sing tepuk. Ini samu, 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 apa samuan? Mujang mai ngalih samu ditu di mamal jadi kéné mara ada samu. Janji anteng nak bagus. Nén bagus. Nih, anteng gugut nas nih. Jamal aja jak sengir ya. Balé Pesamuan. Balé Pesamuan. Kemarin pesamuan kan benyal ating. Jelé gobo, jelé ati. Walé. Si ngomong aja dua tuh persis Tom and Jerry gini, Bro. Hah? Ayo, nih, ayo. Ngujang. Salah, ayo. Nah, nah. Nah, ada tahu. Iya. Nih, rumah nak ada kayu gedé. Kayu apa? Mumpung cang koné beli kebo. Begitu. Nah, kalau ada ngaturan pakalem. Yo. Nising. Ya nising kebo lamun cenik kéné kuluk lambungkem. Yén lembu berencana yén jumah ci, yén jumah ci mangku séda kan ngabén. Ya nising perlu abén nak cenik teflon anu. Ada ini kopong. Iya, mara aé ngajum. Mara gagal dadi wakil. Ini. Iya, kéné apa? Disney ngaé karya padudosan ageng di Pura Puseh niku. Sing ngundang bondrés. Pemadam nang. Pun kurang kaé teh pun. Sing padudosan ageng teh kurang kaé pun. Tuh, né di punduk tuh betaran kaé liwat tuh. Aéng sombong. Ini pempratan gedé. Sombong sajan kéné fotoné. Apa nyet nih nyelak? Ugané di désa cangé foto kéné Vincent. Nang jam. Tebesik man suara gitu. Tapi, nanti ya, jangan makhluk. Jadi aku di jajal. Lebih bungut si milu orang. Nah, nanti jadi aku di cancel. Aku di cancel kan. Kamu, oke, saya mau cancel. Yang penting kita sukses. Sukses. Dadi camat, jangan ramal kita dadi camat. Cuma dulu cang sing masuk SBMPTN, wih, kira di camat. Pasti tuh. Camat apa? Calon mayat. Yang kaya ini pasti yang ada nak milih dia di camat. Cara lagu lah mau tuh. Iya. Sebelah ngomong liwat kita nampak. Siap. Ada kemeng kita kawan kan kita ngomong, "Bagus nih panjul," gitu. Kawan. Siap. Sajan ci bagus nyul kita kena. Kita sabar secang lo bagus. Ini mau awan kan bagus udah. Cek melimpah ini bagus orang. Céléng mentas bagus ya orang. Betul, Bang. Orang. Oh, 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 oh. Masa itu mentas, oh, oh, oh. Iya, malah céléng. Bener, dia orang bagus, yang saya ngomong nama sih, saya nggak orang bagus. Nah. Ngoyong kita orang bagus, jangan ngomong bagus kan, Ci, Bu. Kita wah saja sana, Bu. Bungut ci jelék, Bu, kolek-lek. Ci cara luwung kan bungut ci. Nah, luwung lah kan ci bentek jak wong. Sombong. Panjul sombong, dia nak orang dong, Panjul lawan. Nah, dia sakti keturunan. Ci sing nawang. Sing. Mémén cangé sakti sajan. Sakti. Di petiga né, ada nak bisa melihat. Iyo. Dadi apa? Dadi bojog. Ah, tak mara muruk to. Dadi kucing. Tanpa tas sama dadi RW nyin. Mun main jadi apa? Dadi helikopter. Main. Dadi unduk. Bisanya jam 12 lewat 1 menit. Jam 12? 1 menit. Lebih bisa. Mipet sing bungut sih. Coba yuk kena balé TV di balé Drajo toton cang teko ini teko. Kenalan banget dengan si Mojo. Coba yuk negak kena. Yé, mék nunggu balé TV dini pulas ke tengah mau ke kitiang. Yén ba tawang awak tua do magadang-gadang kene yén ba pules kiap naé. Yén ba kiap pules. Tobok nanang jani mék ke tengah tobok yo bangun kene watu. Tadi helikopter mémék. Sing helikopter tuh asam urat tuh. Nih, jelema paling, ci jelema paling, ci jelema paling, cang jelema paling, cang nak paling sebenarnya. Uling. Uling 2 bulan bocah ini. Ulang suci nganti mati ini. Ijo jalan mulih. Mari tongos mulih sih, bakat di alas ini. Apa ada ning ulang suci nih. Mai kenang kelot ya ke mulih ke mengui, Bang. Lihat sakuane nyul.